enkulu kufanele ishiyeke sive siphila ngcono. Ingonyama ke bephefumula lamavi ngesikhathi idumisa indlela lewentiwe ngayo umsebenzi welihleliso lolihambisana nekwakhiwa kwelidamu lasempakeni kulandzeleke ukuthi sive lesithinzekile kulentuthuko sakhelwe tindlu letise esigabeni lesifanele. Siloke sibone incubekela phambili lebekhona ekwakhiweni ke kwalelidamu sisingethwe ke sigodlo. Bantu benkosi bubabe noma ke lobambe kuba nguNdunankulu sikhulu uNdlaluhlaza Ndwandwe tinduna tembuso nemabandla ngekwehlukana kwawo. Kwakhiwa kwaleli damu lasempakeni lelitawubita 2.6 billion emalangeni kuyingxenye yelihlelo lwemisebenzi yemanti imkhondlo ngwavuma water augmentation program lolusetandleni tenkampani yahulumende yekuthuthukisa tekulima iWade. Umsebenzi utawuqinisa luhlangosi lwemisebenzi yemanti uthuthukise tekulima usekele tinhlelo telive tekuletha emanti lahlobile eduze nesive kanti utawudlala lichaza lelikhulu ekufezeni liphupho lelive lekuba nemikhiqido wekudla lowanele. Ingonyama beyibuka incubekela phambili lebekhona kusukela kwaqala kwakhiwa kwaleli damu ngendlovana eminyakeni lophelile kanti ithole ukuthi umsebenzi lesewendiwe ulinganiselwa ku-34%. Leli damu litawuba ngemahekthala angu-30,000 ngebubandi. Esigabeni sekuqala kwakhiwa 5,000 hectares, esigabeni sesibili kwakhiwa 25,000 hectares. Lo msebenzi utawulethela sive emanti etindzaweni letfaka ekhatsi kalavumisa kaSomntongo emathanjeni emaloma eSt Phillips kubala letimbalwa. Sive lesithole emathuba emisebenzi kwanyalo singamakhulu lasiphohlongo nemashumi lasihlanu kanti kubheke ukuthi tikhulu etinombolo talabatawuqashwa usaqhubeka umsebenzi. Kuhlelwe ukuthi lo msebenzi ube sewuphelile ngeminyaka wa-2028. Ingonyama idumisa kuhamba kahle kwelihleliso lolethwe kwakhiwa kwaleli damu. Silo semhlaba sithi lokhu kuhambisane nekuthi imisebenzi yelive lemikhulu kufanele ishiye sive siphila impilo lengcono. Nalokuhle ukuthi nalesive lebe sikhona la sesibonile emakhaya lesebakhelwe wona lamahle labonala ko ngoba labanye bayabonakala esigabeni sekutheni lamakhaya bekavele akusiwo la kanjani labanye bebanemakhaya labonala ukuthi cha sebakhile kepha ke noma ngabe bongakakhi na kufika umsebenzi lonje lidamu lenjena lekwe ukuthi nalona lobe kahlala kalikhunyana impilo yakhe ivele isale iba ngcono kakhulu bekunene. Ngitsite nangibutako lapha ngibuta elibandla la kaEwade lathi ke hayi cha baye balalele kuthi uthi ini lo mnikati welikhaya kanti ke kuhle ukuthi abe khona nale standardized uthi noma ngabe bona indlu yenye kwathi ke nje ukuthi sodaba na 2 bedrooms living room ne dining room nelikhishi kube kuphelele kube kuqala lapho ke kungabe uzihambe nje ubuna yenye bedroom sesitaphinde sikwakhele yenye bedroom kwendele ukuthi nabo laba labawusala lapha basale bajabulile kakhulu ngawo lo msebenzi babone njoba nje naletinye tiganga laveni la kwakhiwe khona emadamu sive lesisele kuleyo ndzawo sisele siphila impilo lengcono kakhulu kubukwe nemisebenzi lebonala ukuthi lemsebenzi itawubaniketa likusasa lelihle kungathi kungaphela lo msebenzi lapha bese kuphinze njalo kusala kungena kade etiko ngoba imisebenzi yemadamu lenjengalena ifanele ilethe intuthuko lenkulu esiveni bekunene. Ingonyama ithi lo msebenzi welidamu lasempakeni uyawephula abalimi lebe balahlekelwa dilimo dabo ngenxa yesomiso bagcine sebabe nebulukhuni bekubhadala imali labatiboleke emabhange. Imemetele intuthuko lehambisana naleli damu lekulibhuloho nemigwaqo welitiyela. Lapha njengoba sidanga lapha luthuli lodwana sebangibikele ukuthi ke njengoba ngangikhulumile nangila ukuthi kutakwakhiwa umgwaqo lotharishwako ngibutile ke ukuthi ke sicala nini ngoba phela
kade saqala siteka akufuneki baze bani bathi hawu sesiyivala insaba samhlaba ngesigozwane kuthi ke awu lingibikele libandla kuhle ngoba namhla ubambe itigqoko letibili endlala ihlaza uphinza abe ngiduna ngula uphinza abe indvuna yetemigwaqo ngimbutile ke ngathi ngiyathemba namhla awunangiyenga ngoba uphethe 2 wetigqoko letigqoko leti tisho lokukhulu empilweni hawa vele waqinisa cha tigulumba ngaNovember hayi ke iminyaka enodako lo umnyaka tiyangena lapha bekunene kube kuhle kakhulu kanti nayo le contractor ngoba lele yakha lelidamu ingcenye yale emgwaqo 10 kilometers ufake ekhasi naleli damu lapha utawakhiwa ngiyo le contractor le vele nisebenta kiyo le bavelena nabo bangibikele ukuthi eminyakeni lotako ebona ke batawu ukuthi li blowhole leli blowhole la ngile le bataliqala lo nyaka ngoba ufuna kuqalwe kanye nakuqalwa ngalapha njengoba lo mgwaqo nje uqhamuka ngale bosipofaneni uyawenqa ngala uzwe uyoshaya le ubona ukuthi uhlanganisa bolavumisa uyokhona ukushaya kubohlathi kubonala sewe ukuthi imigwaqo yangakithi ifuneka ivele inindwe ngelitiyela utohambeka kahle bekunene Silo sesikwakhiwa kwemadamu lamakhulu eveni kutewanzisa imisebenzi lemikhulu kukhulise nemikhicido yelive. Ingonyama ekhutsate inkampani yaka-Ewade kuthi ihlomise sive ngelwadi kutekulima uma sewuphethile lo msebenzi kude kukhule linani lemaswati latawutiphilisa ngekulima. Emhlanganweni webunye beAfrika wekusekela imisebenzi yekuletha emanti duze nesive lebo ubanjelwe eNingizimu Afrika ngenyanga yeNgci kuvele ukuthi iAfrika iselela emva ngemali lengu-30 billion dollars asemelika ngeminyaka kude ifeze inhlelo tayo yokuletha emanti duze nesive. Ingonyama kulomhlangano yadise labasekela ngetimali imisebenzi yentuthuko eAfrika kuthi lakangone lidzinga kubanjiswa ngemali lengu-40 billion emalangeni yekusekela imisebenzi lemikhulu yemanti. Leminye yayo kwakhiwa kwelidamu laseNondo kukhuliswa kwelidamu laseHawane umsebenzi wemanti welomahasha namatsha nekwakhiwa komgomo lotawusekela tinhlelo tekuletha emanti esiveni i-National Potable Water Sanitation and Hygiene Master Plan lena udzinga imali kude usebente. Yonke lemisebenzi lehleliwe nalechubekako isibuko sekutibophelela kwengonyama kwenta siciniseko ukuthi live liba nemanti lenele. Lobika